Oke, sahabat YouTube, malam ini kita mengganti mesin TV ya. Ganti mesin TV daripada TV Sanken ya, termasuk TV Cina juga. Kita memakai merek mesin TV made in One Sonic. Ini kelengkapannya sudah kita pasang sebahagian. Seperti ini modelnya, tinggal kita masukkan nanti ke dalam, langsung kita pasang casingnya. TV Sanken ini kita tidak perlu mengatur-atur gambar lagi ya, karena sudah sesuai dengan keadaan tabung sama mesinnya. Lain dengan TV-TV yang lain seperti LG, kalau itu nantinya kita masih butuh pengaturan daripada layar, mengganti kapasitor keramik lagi, mengatur sistem share mode-nya lagi nantinya. Ya, saran daripada kita, kalau misalnya mau mengganti mesin daripada TV itu, usahakan mencari tabungnya tuh tabung daripada TV Cina ya. Seperti ini nggak nampak ya, ini merek Sanken sebetulnya. Ini sudah pas dia, kita tidak perlu mengatur daripada layar lagi, tidak perlu share mode lagi kalau misalnya TV-nya langsung TV Cina ya. Ini merek Sanken. Oke, sahabat Facebook, jika ada pertanyaan silahkan like dan komen, nantinya akan kita bantu untuk para teman-teman teknisi pemula dalam hal mengganti mesin TV, karena mengganti mesin TV lebih irit dan lebih tahan lama daripada kita membeli TV LED ya. Ini kebanyakan daripada persepsi orang-orang juga. Lebih baiklah TV-TV tabung yang dulu tuh kita ganti mesinnya, kita perbaiki, daripada kita membeli TV LED yang ketahanannya ya kebanyakan 1 tahun. Kebanyakan ada juga sih yang bertahun-tahun, yang 3 tahun 5 tahun, tapi tidak banyak. Kerusakannya kadang terlempar daripada anak-anaknya kan, jadi pecah LCD-nya, pecah layarnya, tidak bisa lagi. Oke, demikian sahabat YouTube.